Headel aegadel sujuvad asjad iseenesest ja pole vahet, kes on su kõrval. Aga kui teele kerkivad ootamatused, kui on vaja teada, mis ohud võivad varitseda sinu ümber ja mis ootab järgmise nurga taga. Või mida toob tulevik pikas perspektiivis. Kas poleks siis hea omada tarka ja usaldusväärset nõuandjat? Kedagi, kes aitab langetada õigeid otsuseid. Meie Nordeas töötame kauakestvate kliendisuhete nimel. Tee oma suured otsused targalt. Koos Nordeaga.